Guna penangen kebaktin pekan doanta berngi si peenemken enda, mari sipesikap pusuhta ras kita ertoto. Ate kami, Tuhan, guna mpersembahken diri kami, bage pe kerina ringring kami si banci nengkehken kataNdu. E maka Kam dage si kuasai kami kerina, rikut pe ras kemahenNdu, gelahna banci pesehna kataNdu, dingen pe tetap Kam si ngkawali kami i bas kebaktin kami enda, i bas pemenana seh ku pendungina kari. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, endesken kami kebaktin kami enda. Amin. Sipuji Tuhan ras kita rende. Kitab Ende-enden nomor 9 ayat 1. Dibata saja man pujin, ersembah jimpuh kita min, ermengkahlah ateta. Melias nia bujur ka, la kita itadingkenna, di kita mekelesa. Dage teman ersuraklah, la ersibar kekelengenna, iligenina kita i bas ende-endenta e, nggit kita muji Bapa ndai, liasna ras ulina. I bas gelar Dibata Bapa si jadi ingan jabundu guna mindo kepentaren e, i bas gelar Jesus Kristus si ngajari kerina isi jabundu maka pentar, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ertoto man guna jabu-jabundu, raduken ras kerina tendi isi jabundu e. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. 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 Arus maka buen kam rukur kerna Kinirajan Dibata, gelah kerina si debanna pe ibereken Dibata ka man bandu. Invokasionta Lukas 12 ayat 31. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia alu ras kita rende. Kitab Ende-enden nomor 457 ayat 1. Bagi keleng ate orang tua, nandangi kita anak-anakna, bage me keleng ate Tuhanta, nandangi kita buah atena. Malem tuhu ban keleng atena. Kepentaren manusia uluna i bas Dibata nari kap, enda siogekenna alu responsoria. Perpulungen si ikelengi Tuhan bage pe si ikelengi kami, i bas kalak si enggo metua lit kepentaren, tapi i bas Dibata lit kepentaren ras gegeh. Pengertin pe lit i bas kalak si enggo metua, tapi i bas Dibata lit pengertin ras gegeh guna ndalankenca. Si dilaki, megati kap turah i bas perukuren kami, maka kami pentar erkiteken ulih kinibeluhen kami saja, e maka banci turah pe kiniganjangen ukur kami si diberu. KepentarenNdu kap si mpengasup kami lako jadi penampat i bas kegeluhen kami. Serayan, persuruhenNdu kap kami, Bapa, berelah diri kami ikuasai kepentarenNdu e. Adi Dibata si ngeruntuhkenca kerina ulih kepentaren manusia, ise ngasup majekkenca mulihi, janah ise ngasup mulahisa kalak si ipencaraken Dibata i bas kebodohenna? Ajarilah kami, Bapa, maka labo kepentaren kami si jadiken kami asam i bas ndalani kegeluhen kami. Dilaki, bahanlah, Bapa, maka la kami terpenjara i bas kebodohen kami, erkiteken kiniganjangen ukur kami. Diberu, pengasup kami, Bapa, maka reh ngasupna kami ncibalken diri kami selaku sekalak diberu si jadi penampat rikutken gegeh, pemeteh ras kepentaren si rehna i bas Kam nari. Perpulungen si kelengi Tuhan, tetaplah mindo kepentaren e i bas Dibata si Mbelin e nari arah pertotonta, bage pe alu kita tetap nggeluh mehamat dingen malang man baNa. Janah ingetlah maka kepentaren e i bas Dibata kap uluna, dingen i bas kuasaNa kap kerina e banci jadi. Bage pe musim perlenggo reh adi Dibata natang udan, tapi adi tambak lau iburtaskenNa reh banjir. Dibata megegeh kap, janah Ia tetap menang. Subuk si itebu-tebu bage pe si penebu-nebu lit i bas kuasaNa. Kepentaren penguasa itangtangiNa, janah pemimpin bagi kalak mehano ibahanNa. Inget perbahanen Dibata si ermeriah ukur mereken kepentaren e man banta, e maka sipujilah Ia alu ras kita. Ende-enden nomor 354 ayat 1. Kam si mbelin, Kam terberita, Kam kap si termulia. Mehuli Kam dingen erkuasa, Kam si mada kerina si nasa. Sinalsal keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejin tuhu dolatNdu Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Ibereken Dibata kap kepentaren e ku bas dirinta bage pe jabu-jabunta. Turang ras senina kekelengen ni Tuhan. Tuhan Dibatanta e perkeleng kap dingen iberekenNa nge kepentaren man kalak si tetap mesikel lako nengkehken kataNa. E maka nina Tuhan Dibata tole man banta kerina, "Jabu ipanteki erpalasken kepentaren ras pengertin, janah pemeteh si rehna i bas Dibata nari mahanca jabu e idemi Tuhan alu barang-barang si meherga ras mehuli. Tapi adi lit i bas kam si kurang kepentarenna, ertotolah ia man Dibata si mereken kepentaren man bandu, sebab Dibata kap si mereken kepentaren e." Meriah ukurta, Dibata tetap ertima nandangi pertoton anak-anakNa, e maka genduari sicidahken keriahen ukurta dingen ngataken bujur man Dibata arah ende-endenta. Kitab Ende-enden nomor 14 ayat 1. Haleluya, sembahku e man Bapa si mulia nge, si nepa doni enda, gem-gemenna kuasa kap ras pemetehna si tetap ras kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, i bas jam kentisik enda ate kami ngurati kataNdu dingen ndengkehkenca. E maka Tuhan, Kam dage si masu-masu kemahenNdu i bas belasken kataNdu, rikut pe perpulungenNdu si ndengkehkenca, gelahna banci erpengertin kami, kepentaren si iberekenNdu bas kami e, Tuhan, banci ipakeken kami guna ngertiken kataNdu. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, temanindu kami, Tuhan. Amin. Kata Dibata si seh man banta i bas berngi si peenemken enda ibuat i bas 2 Kronika 1 ayat 1 seh 12. 2 Kronika 1 ayat 1 seh 12, bagenda Kata Dibata man banta kerina. Salomo ertoto mindo kepentaren man Dibata. Salomo anak Daud enggo paguh kuasana i bas kerajaan Israel dingen Tuhan Dibatana masu-masu ia. Ibahanna maka tuhu-tuhu mbelin kal kuasana Salomo. Iperentahken Raja Salomo kerina kepala pegawai pasukan seribu ras seratus, kerina pegawai pemerintah, kerina kepala keluarga dingen kerina rakyat, gelah lawes radu ku ingan pertoton i Gibeon. Lawes ia kerina ku jah, sebab i jah kap ingan kemah perjumpan ras Tuhan. Musa, suruh-suruhen Tuhan, nai erbahan kemah e i bas taneh si mesawa. Tapi peti perpadanen enggo isimpan i Jerusalem i bas kemah si enggo ipajekken Daud sanga peti perpadanen e ibaba i Kiriat Jearim nari. Batar-batar tembaga si ibahan Basalel anak beru kempu Hur pe i Gibeon nge. Inganna i lebe-lebe kemah perjumpan ras Tuhan. Raja Salomo ras kerina bangsa e ersembah man Tuhan i jah. I lebe-lebe kemah e ersembah raja man Tuhan alu mpersembahken persembahen i babo batar-batar tembaga e. Ikelehna 1000 asuh-asuhen jenari itutungna kerina i babo batar-batar e. I bas berngi e icidahken Dibata bana man Salomo nina, "Kai atendu Kubereken man bandu?" Nina Salomo, "Gelgel nari tetap icidahkenndu keleng atendu man bapangku Daud, janah genduari enggo iberekenndu aku nggantiken ia jadi raja. O Tuhan Dibata, sehken dage padan si enggo ibahanndu man bapangku. Enggo ibahanndu aku jadi raja nandangi bangsa si nteremna bali ras abu taneh. E maka bereken man bangku kepentaren ras pemeteh si kuperluken guna ngerajai ia kerina. Adi la bage kutera aku ngasup ngerajai bangsandu si mbelin enda." Nina Dibata man Salomo, "Enggo payo pilihenndu e, la ipindondu erta ntah kebayaken, kemulian ntah kematen musuh-musuhndu, bage pe labo ipindondu maka kam cawir metua, tapi si pindondu e me kepentaren ras pemeteh gelah alu bage ngasup kam ngerajai bangsangku. I ja kam enggo Kubahan jadi raja. E maka genduari Kubereken man bandu kepentaren ras pemeteh, janah tambahenna Kubereken man bandu tole erta ras kebayaken dingen kemulian lebih asangken kerina raja si enggo leben ntah pudin asa kam jadi raja." Seh jenda pengogen Kata Dibata man banta kerina perpulungen Tuhan. Tema si seh man banta i bas berngi si peenemken enda, e mekapken ertoto mindo kepentaren, ertoto mindo kepentaren. Perpulungen ni Tuhan, lit ungkapen rusur si begi nina, "Kesempatan emas tidak akan datang kedua kali, e maka ambil, gunakan kesempatan itu alu bijak." Kesempatan emas tidak akan datang kedua kali, e maka ambil, gunakan kesempatan e alu bijak. Ketika kesempatan e hadir di depan mata, maka banci lanai sieteh apa yang kita lakukan, kai si man bahanen, bage pe uga ras kai si man pindon. Padahal tujuan dari datangnya kesempatan e man banta gelahna kita erjorena, gelahna kita tetap bertanggung jawab, gelahna kita ndatken kedamen, bage pe si deban-sidebanna. Tapi ketika kesempatan emas e la banci ilakoken ntah pe la banci idalanken bagi arusna, maka bagi ka nina ungkapen, penyesalan itu datang di kemudian hari. Adi nina cakap Karona ninta rusur, ernina-nina, ermindai-mindai kita je. Adina mindai kuat, adina bage mindai, adina bagah mindai, adina bage mindai, bage ninta rusur, adina enggo kecewa di kemudian hari. Secara umum perpulungen kekelengen Tuhan, 2 Kronika enda i bas masa kepemimpinen Raja Salomo enda teridah, lit i je teridah pembaharuan, kebangunan rohani, lit je teridah semangat guna jumpa ras Dibata, ras nembah Dibata. Bage pe lit i je pengarapen arah bangsa pilihen Tuhan nandangi kai si enggo ipadanken Tuhan man bana, khususna i bas taneh si ipadanken Tuhan, bage pe berkat-berkat si enggo ipadankenNa. Perpulungen kekelengen Tuhan, adina sinen kerna alur cerita enda, makana sope langa Daud, bapa Salomo, bapa Raja Salomo enda rujuh nggeluh, makana enggo iberekenna kerna gelar raja ras tanggung jawab sebagai raja e man bana. Bagi enggo ipadanken Dibata man Daud, makana nina kesusuren Daud e banci pagi jadi raja man bangsa pilihen Tuhan. Enggo isehkenna, sope langa bapana rujuh nggeluh. E makana igambarken i bas paksa si e, Raja Salomo enda sebagai raja yang ideal, si banci jadi contoh man bangsa pilihen Tuhan. Arah e teridah, makana dia menunjukkan kekuasaanna si luar biasa hebatna. Ia menjadi besar bukan karena dirinya, bukan karena bapana, bukan karena dukungan-dukungan yang lain, tapi karena pengaturken dingen penemani Tuhan, bage pe pengkawali Tuhan, dan seizin Tuhan, perpulungen kekelengen Tuhan. E makana ituriken i bas kekuasaan Salomo paksa si e, Raja Salomo paksa si e, dia mampu bage pe masin katana, masin cakapna, mampu mengarahkan orang-orang yang penting untuk mendukung kai si enggo itetapken Tuhan man bana. E makana i je mampu dia mengarahkan masin cakapna man kepala pegawai pasukan 100 ras 1000 kalak. Si peduaken kerina pegawai pemerintah. Si peteluken kerina kepala keluarga, kerina rakyat. Perpulungen kekelengen Tuhan, adina bage kerna antusiasna rakyat enda, ras-ras ia, la sitading-tading ia, kerina ndengkehken kerna kai si iperentahken Raja Salomo, adina sigambarken ras gerejanta paksa si enda, adina kerina kepala pegawai, ntah pe kepala kerna i bas pendahin-pendahin si termasuk i bas sada-sada gereja e, orang-orang penting i bas pemerintahan, orang-orang penting i bas militer, bage pe i bas keagamaan itu adalah kepala keluarga. Ngasup ia ngarahkenca, adina secara runggunta enda, gerejanta enda, ngasuplah gia setiap kepala keluarga membimbing bage pe mbabai anggota jabuna guna banci ertoto ku Rumah Pertoton Tuhan. Luar biasa hebatnya gereja kita, bage pe luar biasa terpuji termuliana Tuhan. E makana kai si jadi arahenna ndai? Apa perentah Raja Salomo man kalak si penting enda ndai? E mekapken nina, kerina ia ku Gibeon ingan pertoton paksa si e guna jumpa ras Tuhan, karena dia yakin dan percaya i Gibeon e je ingan perjumpaan ras Tuhan, janah lit je ingan pertoton. Tupung paksa Musa pe i bas mbabai bangsana, i bas ia menyerahkan diri dan jiwanya kepada Tuhan, i je lit ipajekkenna bagian pertoton man Dibata. E makana i bas enda, arah ketutusen ate Salomo bage pe iarahkenna kerina kalak enda ndai turut perentah kerina. Banci ia ngaturkenca dengan luar biasa, makana la tanggung-tanggung ia ersembah, ia nehken persembahen man Tuhan. La tanggung-tanggung, perpulungen kekelengen Tuhan, ipersembahkenna 1000 ka bagenda, enggo ka bage, la lit alasenna. Ndai pe paksa ia ngajuk kalak enda ndai, tidak ada alasannya. Ndauh kal uga nge kutana. Bagi kita rusur lawes ku bas sada-sada ingan, kai pagi je si ban, kai je si man panganen, uga ka pagi nca je, kai dalanta ku jo, uga ka kerna o, uga ka kerna e, uga ka kerna kutadingken dahinku enda ku ntah kadeku deba. Tidak ada alasan seperti itu. Kerina patuh man perentah Raja Salomo. Karena apa? Perpulungen paksa si e, ntah pe rakyat paksa si e, enggo nggejapken, bangsa pilihen Tuhan paksa si e, enggo nggejapken penebusen i bas Dibata nari melalui pemimpinna. Enggo nggejapken ia, makana Dibata si engkawali ras si pengasup rakyatna enda, bangsana enda guna tetap bertahan hidup bage me kira-kira. E makana i bas la tanggung-tanggung persembahenna, kerina ia kungkup erjimpuh i je, ersada sorana muji Tuhan, tutus atena mindo man Tuhan, tutus atena ertoto, arah pusuhna nari ertoto. E makana ada satu permohonen si ikataken arah pertoton kalak enda ndai si cukup-cukup serius kepada Tuhan. Perpulungen kekelengen Tuhan, i jenda teridah arah pertoton si tutus e, Dibata yakin, yakin makana man anak-anakna si tutus tetap ndatken pasu-pasu. Dan anak-anakna ndai pe si tutus notoken kerna kai si ibutuhkenna, yakin bahwa Tuhan akan memberikannya. E makana Dibata tetap bereken kai si iperluken Raja Salomo. I bas berngi e, i bas ia ingan, i bas Gibeon ndai, bernina jumpai Tuhan ia. Jumpai Tuhan ia. Kesempatan emas itu datang, perpulungen kekelengen Tuhan. Dibata memberikan apa yang kita butuhkan. Adina sibandingken, banci sibandingken i bas Matius 7 ayat 7 seh 11. Kai si pindondu ibereken Tuhan? E makana tuktuklah maka akan dibukaken. La pernah sekalak bapa mereken racun man anakna adina ipindona kerna roti. I bas enda itepati dan diyakini, itepati Dibata, diyakini kerna Salomo kerna kata-kata enda, karena keyakinan dan kinitekenna bagaimana Tuhan yang dia sembah itu. Kesempatan emas itu datang kepada Salomo. Adina sinehen i bas kesempatan emas si isehken man Salomo enda ndai, la sengget Salomo. Dia tidak kelabakan. Bagi ndai si kataken kami i bas pembukaan renungen enda, megati kita, lanai sieteh kai si man pindon. Salomo tehna i jenda, karena dia sadar, dia memakai kiniteken, dia memakai kepentaran si lit i bas Tuhan nari. Ipindona. Ipindona i bas kesempatan emas e man Dibata. Bahkan Dibata menawarkan sendiri kesempatan emas itu, kai si perlukenndu, Salomo, kubereken kerina man bandu. La lit la kubereken, nina. Kai pindondu? Kubereken kesehaten man bandu. Kubereken kerna kehadiren Kesah Si Badia man bandu. Kubereken kekelengenku man bandu. Kubereken perkuah ateku man bandu. Bahkan kubereken keselamaten man bandu. Kai si pindokenndu, nina. Tapi dengan bijak, perpulungen kekelengen Tuhan. Dengan bijak, amin pe Dibata mereken segala sesuatuna, bagi si banci sibandingken i bas Heber 4 ayat 16. Amin pe ibereken Tuhan segala sesuatunya. Perpulungen kekelengen Tuhan, jenda banci kita erlajar arah Salomo. Dia tidak tertarik dengan keuntungan untuk dirinya sendiri. Dia tidak tertarik dengan kebutuhan untuk dirinya sendiri. Dia tidak tertarik dengan kesenangan dia sebagai raja paksa si e. E makana nina, "Payo, o kai si pindondu e, sudah tepat sekali, sudah bijak sekali. La pindondu emas, la pindondu erta kebayaken, la pindondu musuh-musuhndu mate, la pindondu kerna keuntungan untuk dirindu sendiri." Lang banci saja ipindo Salomo kerna si e. Lanai pala latih kuakap, Tuhan, ban saja min kerna bangsandu enda, lanai ia ngegah i bas Kam nari, lanai ia bagi bangsa-bangsa si deban erkai nari aku. saja turun tangan langsung nina me banci. Tapi karena dia sadar, dia dipakai Tuhan untuk banci mpertanggungjawabken raja si isandangna e man bangsa pilihen Tuhan si luar biasa melalana nina ndai jenda bagi abu taneh, e maka apa yang dia minta perpulungen Tuhan? Adina si e sinen, kai si pindona? Si ipindona gelahna ngasup ia ngerajai, ngasup ia mengarahkan, membimbing, bage pe ngasup ia ngaturken kerna bangsa pilihen Tuhan enda, maka dia minta kepentaren ras pemeteh. Ntah pe bahasa Indonesia ikataken hikmat, kebijaksanaan, dan pengertian. E si ipindona, la kai pe, dengan kesenangannya dia tidak tertarik dengan itu. E makana i bas si enda ipindona hikmat, kebijaksanaan, dan pengertian. Kai kin i bas si e ertina hikmat kebijaksanaan? E mekapken arah pusuh si bijaksana, bage pe teliti, jeli, melihat dan menimbang segala sesuatu dari sudut pandang firman Tuhan. E maka kai pe si terjadi, kai pe kebutuhen bangsa pilihen Tuhan, kai pe si bakalan ipeseh Salomo, si ukurken Salomo, si itindaklanjuti oleh Salomo guna bangsa pilihen Tuhan, dia menimbangnya dari hati. Dia menimbangnya dari firman Tuhan. Dia jeli teliti melihat kerna kai kebutuhen bangsana. E makana i bas si enda perpulungen kekelengen Tuhan, la gampang untuk memimpin bangsa pilihen Tuhan, dan tidak gampang menjadi seorang raja bangsa pilihen Tuhan, karena Salomo enggo ndatken sada gelar raja, raja si ideal. Perpulungen kekelengen Tuhan, adina sinen kerna kai si ipindona e, e akapna guna banci mbabai kerna bangsana. Janah apa yang harus dia lakukan? Labo makana pindona man Tuhan, enca e iberiken Tuhan bagi-bagi saja, enca dua tading igunakenna, tidak. Tapi apa yang harus dimintakan oleh, diperbuat oleh Salomo? I jenda si lakoken Salomo guna ndatken hikmat kebijaksanaan bage pe pengertian e mekapken tutus ertoto. Arah tutusna ia ertoto, ikuasai Kesah Si Badia ia, alu penampat Kesah Si Badia ia, ngasup ia ngaturken ngerajai kerina anak-anak bangsa pilihen Tuhan. E makana tetap ia ngoge Kata Dibata. Tetap ia mencari dan mencari dan mengenal kerna kuasa Tuhan dan Tuhan itu sendiri dengan baik ia pelajari e. E si ilakoken Salomo, gelahna banci ia ndatken hikmat dan kebijaksanaan bage ka pe kita. Gelahna banci kita menjadi bangsa pilihen, anak-anak Tuhan si tutus, apa yang harus kita lakukan? E mekapken ertoto, bage pe mengenal, mempelajari Dibatanta, bahkan mengimaninya dengan cara ertoto ras ngoge Pustaka Si Badia dan menyaksikannya. I bas enda perpulungen kekelengen Tuhan guna jadi bage la mesukah. La mesukah guna banci kita hikmat, bijaksana, dan berpengertian, tidak gampang. E makana i bas enda ikatakenna, adina ertoto ka ola meros. Adina i bas kam ngoge pustaka ola meros. I bas kam gejapken kerna kai si ibereken Tuhan e, jangan asalan. E si ilakoken Salomo gelahna ia ndatken hikmat kebijaksanaan guna banci ngerahken ngaturken kerina bangsa pilihen Tuhan. E makana i bas enda, adina sinen kerna kai si enggo ituriken enda ndai perpulungen kekelengen Tuhan. Adina sinen kai si enggo iperjuangken Raja Salomo enda. Amin pe la mesukah ia menjadi seorang raja bangsa pilihen Tuhan. Amin pe ia la mesukah ndalani kerna ia sebagai raja, para pemimpin bangsa pilihen Tuhan dan menjadi contoh. E makana bagi temanta bas berngi si peenemken enda, ertoto ia mindo kepentaren. Kita pe bage ka. Dengan situasi keadaanta bagenda rupana, mari sipindo kepentaren man Tuhan, guna tetap kita termotivasi dengan situasinta, guna tetap kita ngaturken kerna bagenda rupana. La kita jumpa, la kita banci beribadah ras-ras. Tapi kita diberikan Tuhan kepintaran. Kepintaran si ertina kebijaksanaan, hikmat kebijaksanaan, dan pengertian. Tetap banci kita mengelola e, tetap banci kita jumpa ras Tuhan. Bagi contohna, perkembangan ilmu teknologi si ipake kita paksa enda guna erkebaktin. Mari dengan bijak kita ndalankenca. Dengan bijak kita mengaplikasikenca. Sebab nakai, ketika kita bijak mengaplikasikan teknologi, itu menjadi pasu-pasu man banta, berguna sekali. Contohna bagi si lakuken kita bas wari enda. Coba kita pikirkan, ketika tadi teknologi tidak seperti ini, mungkin beribadah kita, peribadahan kita di reh corona bagenda total. La lit kai pe contoh. Ntah pe la banci si printken, ntah pe la banci si cetak, ntah uga. Tidak ada teknologi, total la banci si lakuken. Tapi dengan perkembangan teknologi, dengan kebijakan, kepentaran, dengan pengertian si ibereken Tuhan man banta, e makana banci kita tetap ndengkehken Kata Dibata dengan penuh keterbatasan. Perkembangan teknologi tidak menjawab semua kebutuhan kita sebagai warga anak Dibata. Tapi dengan kemajuan teknologi, dengan kepintaran si ipergunaken kita, dengan kai pe si terjadi bas kegeluhenta, dengan mengelola dengan situasi bagenda rupana, tetap kita ndatken hikmat dan kebijaksanaan. Alu bage, kepentaran si ibereken Dibata man banta tetap jadi sikerajangenta janah sidalanken bagi si ngena ate Tuhan. Dibata si masu-masu dingen si mereken kepentaren man banta, meseksek kita, janah erkorban kita, tutus ateta ertoto guna ndatken kepentaren bagi Raja Salomo i bas mimpin bangsana. Dibata si masu-masu katana ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur Tuhan kerna kata si enggo nengkehken kami, bage pe kerna kepentaren si iberekenNdu guna kami ngantusisa. Alu bage Tuhan, tetap kami ndatken kepentaren si rehna i bas Tuhan nari, i bas ngalaken kerina perdalinen kegeluhen kami. Ipindo kami Tuhan, alu tutus ertoto man baNdu, kerna tetap Kam mereken hikmat kebijaksanaan, pengertin man kami i bas ndalani kegeluhen kami. Alu bage Tuhan, ngasup kami bersyukur dengan segala sesuatunya. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus reh kami mindo penampat man baNdu. Amin. Sepaksana genduari kita ngakuken kinitekenta, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari si songleamen, ergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus. Ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Sepaksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Turang ras senina, sepaksana siendesken persembahen pengataken bujurta si mehulina man Dibata, sebab Tuhan Dibatanta pe enggo mereken si mehulina ku tengah-tengah jabunta. Kata Dibata si jadi palas man banta i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta nina i bas Masmur 128 ayat 1, 2 ras 4. Sangap kal kalak si malem man Tuhan, si nggeluh ngikutken kerina perentahNa. Ipanna me ulihna latih, sangap geluh, mehuli sikerajangenna, bage me pasu-pasu Tuhan man kalak si malem man baNa. Tupung sipepulung persembahen pengataken bujurta man Tuhan ras kita rende. Kitab Ende-enden nomor 343, siendeken ayat 1. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadiapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si ngkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeh tendi kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung. AjariNdu pe kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Sepaksana kita ku bas pertoton persembahen ras syafaat, mari si mindo gegeh man Tuhan ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas paksa enda, ate kami notoken kerina kerna kai si terjadi bas kegeluhen kami, bage pe kerna situasi-situasi si terjadi. Tuhan, i bas paksa enda ertoto kami nandangi persembahen pengataken bujur si enggo ipepulung kami. Tuhan, pasu-pasu persembahen kami, gelahna banci enda tetap inget kami kerna lit bagin-bagin si arus iendesken kami man bandu. Janah pe Tuhan ajari kami gelahna si tading i bas kami lit pasu-pasundu man kami pe guna nerusken kegeluhen kami. Bage pe Tuhan ertoto kami, gelah kerina jabu-jabu i bas GBKP enda tetap ertoto maka lit ibereken Tuhan Dibata e me kepentaren dingen ulih kepentaren e ialokenna dingen ipergunakenna alu mehuli. Bage pe Tuhan kerina alat komunikasi si ipakeken kami guna banci kami jumpa ras Dibata. Guna banci kami, ipakeken kami guna menyapa kerina perpulungenndu pe. E pe Tuhan Kam dage si masu-masu alat si pakeken kami, kecanggihen-kecanggihen teknologi enda, gelahna banci kecanggihen enda ipakeken kami alu kepentaren i tengah-tengah Kam nari. E maka Tuhan, Kam dage tetap si masu-masu kerina, gelahna kai pe si ilakoken kami, palasna e mekapken mehamat ras erkemalangen man Tuhan. Bage pe Tuhan ertoto kami nandangi kerina perpulungenndu si enggo mbuat bagin i bas kerina kesempaten pekan doa enda. Tuhan, Kam dage si masu-masu i bas kerina erbage-bage perbeben persoalen perpulungenndu, Kam si ngelayasisa Tuhan, gelahna banci ka tetap ingetna erpengarapen man bandu saja. Dingen pe Tuhan, Kam dage si masu-masu, gelahna i bas kami ngelakoken pekan doa, tetap Kam si natang-natang kami, kesehaten kami, rikut pe ras kerna kengasupen bage pe semangat kami. Bujur Tuhan, i bas kerina si enggo itotoken kami i bas pertoton syafaat kami enda, dengkehkenndu toto kami, Tuhan, alokenndu persembahen kami. Amin. Seh kita perpadanen man Dibata. Enggo kap lit i bas kita kepentaren si rehna arah Dibata nari, guna kai nge atendu ipakekenndu e? Erpadan aku, o Tuhan, ateku makeken ulih kepentarenku e dingen mabai diringku, bage pe isi jabungku lako tetap nggeluh i bas kebenarenndu. Ku Dibata kam pusuhna i bas rukur ras ndahiken si mehuli alu makeken kepentaren bage pe ulih kepentaren e. Ateku tetap ngelakoken kerina si ngena atendu, raduken ras kerina isi jabu e alu makeken ulih kepentaren si enggo iberekenna e, segelah ngasup jabungku e jadi pasu-pasu man kerina jelma bage pe man jabu-jabu si deban. Teklah dingen tetaplah kita ertoto man Dibata, sebab sialoken kap kai si ipindo kita man baNa arah pertotonta. E maka sipuji Tuhan ras kita rende. Kitab Ende-enden nomor 249 ayat 1. Ajar aku, o Tuhanku, make kata ras pedahndu. Kueteh payo ras sentudu, kuikutken bas geluhku. Si ngikut pedah Dibata, daten mekerembakenna. Pedah kata tangkas kerina, em jadi gelementa. Marilah ras kita melasken pertoton bagi si enggo iajarken Tuhan Jesus man ajar-ajarNa bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si di Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi di Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Seh kita ku bas pengutusen ras pasu-pasu. Geluhkenlah geluh jamundu i bas kepentaren si enggo iberekenNa man bandu, jenari alokenlah pasu-pasu i dor Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam, itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. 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 Amin.